Wenenggana 85 naragsak tigirilya, dumuldur asti trabaho da para kadagiti masa. Nupanggati ti labanan, awan pa'y nakaabakan. Gaputan kalintegan, ti inda ilablaban. Narata kapangkitaan, idi tiyempo tigipitan. Di masain pakita, daan ang talit dati kakadwa. Di masa nagsakripisyo, da kabuhayan aguulong da. Patnula ang biyagan, da marigligatan nakakadwa. Idi April 1986, CPLA display. Di masakit maulaw da, tawan pa naghikay sada. Keturay pa'y nugas, dati umini na konserbada. At sinumbangir awersa, nuan niya ti soldados na. CPLA ibagpagada nga isugal pangkordilyera. Ngam nanatag ti turong da nakikadwa dati basisda. Ditay kumanga malipatan, problema ikaadwan. Nupudno nga ilablaban, hintay nga ron itakderan. Saan nga ti pagturungan, kat sumilpo ti kalaban. Ta saan nga mayaw awan, ti intay nagrigligatan. Ta saan nga mayaw awan, prinsipyo